Ахсынньы аам-даам тымныыта эһиэхэ күүс-сэниэ уонна чэгиэн туруга эрэ биэрдин диэн тураммыт саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Саргыланнын саргыгыт туругурдун туруккут үтүө сарсыарда күндү күөх экраны көрөөччүлэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр итиэннэ бу чааска эһини кытта биһиги бииргэ буолуохпут Дьулус Иванов уонна мин Саргылана Горохова. Бүгүн неделя күнэ суббота, ахсынньы онус күнэ, баргытыгар ситиһиилээх өрөбүллэри баҕарабыт. Онон бу күн халандаар тугу кэпсиир эбитий? Бүгүн буллаҕына киһи быраабын күнэ сөп. Итиэннэ дойдулар ардыларынааҕы харамайдар, кыыллар бырааптарын күнэ уонна аан дойдутааҕы футбол күнэ. Оттон дьэ футболу үгүс дьон сэҥээрэр буолар. Ди биир саамай оттон тыҥааһыннаах спорт көрүҥэ диэххэ, уонна оттон элбэх ыалдьааччылаах диэн бэлиэтиэххэ сөп. Уонна Россияҕа Ис дьыала министиэристибэтин сибээс сулууспата тэриллибит күнэ буолар бүгүн. Онон биһиги биир дойдулаахтарбытын истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит бу бэлиэ күнүнэн. Дьоттон халлааммыт туруга хайдаҕый? Эмиэ даҕаны сылыйар, эмиэ да тымныйар курдук, оннуттан бу... Кыһыҥҥы суол эмиэ арыллыан наада. Кыһыҥҥы суолбут эмиэ арыллыан наада. Оннуттан ол барыта халлаан туруга быһаарар, онон тускул билгэтин истиэххэ. Үтүө сырдынан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран орулуурдун хаан сылынан уонна билгэһит билгэ хаан айыы иибиммитинэн эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы саамай кылгас күннээх, саамай уһун түүннээх ый. Күммүт уһууругар тиийэрбит чугаһаата. Ахсынньы ый 19 күнэ кыһыҥҥы Ньукуолун. Күн кыһыҥҥы тэҥнэһиитэ. Уол ата ахсынньы ый 19 күнүттэн ахсынньы ый 24 күннэргэ дылы күн биир тэҥ турар. Күн кылгааһына тохтуур уонна ахсынньы ый 25 күнүттэн күммүт кутуйах хаамыытынан уһаан киирэн барар. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ үгүс улуустарбытыгар ахсынньыбыт аам-даам тымныытын дьэ биллэриик. Ол курдук, киин улуустарга кэлэр нэдиэлэҕэ 43, 48 градуска тиийэ тымныйыы. Чурапчы, Таатта, Амма, Томпо улуустарыгар Өймөкөөнү кытта тэҥҥэ тымныйар буоллар. Манна түүнүн биэһэн биэһэн биэс градуска тиийэ тымныйыаҕа, күнүһүн түөрт уон биэс градус буолуоҕа. Билигин ахсынньы ый 10 күнүттэн 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 30-31 градус, күнүһүн 30-28 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-2, 5 күнүһүн 5-4-7 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Аны Бүлүү бөлөх улуустарга. Бу нэдиэлэҕэ эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33 46, күнүһүн 27 36 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 39 40, күнүһүн 35 45 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Аны соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 17 38, Күнүһүн 15-24 градус буолар, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 25-24, күнүһүн 23-24 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө, дьэ бу саамай тымныы полюспут манна билигин субуота өрөбүл диэки арыый да сымнаһыар, түүҥҥү өттүгэр 36-42, күнүһүн 37-38, ол гынан баран бу кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 51-48, күн Күнүһүн 49, 51 градус буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга билигин быйыл уопсанаарый да сымнаһыыр кыһын буолла. Ол курдук бу субуота күн түүҥҥү 4-45, 4-9, күнүһүн 4-2, 4-8, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 4-5, 34, күнүһүн 4-6, 34 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар манна биллэрдик тымныйа сылдьыбыта, ол гынан баран бу нэдиэлэ арыый да курдук. Холобура, бу субуота бүгүн күн түүнүн 43 38, күнүһүн 42 39, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 42 45, күнүһүн 40 уонна 44 градус тымныы буолуоҕа. Аны Архаа Арктика улуустарыгар. Мана сылныгыр соҕус, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 35-34 градус, күнүһүн 36-33 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28-27 градус буолар, күнүһүн 29-27 градус тымныы буолуоҕа. Дьэ оннуттан билигин саамай үчүгэй диэн бу нэдиэлэҕэ Бу ахсынньы 10 күнүттэн 15 күннэригэр дылы сүрдээх үчүгэй күннэр тураллар, ол курдук күммүтүгэр эстиилэрбит суохтар. Быйылгы сыллаахха дьэ хаамай үчүгэй нэдиэлэ диэтиэххэ наада. Ол курдук ахсынньы 10 күнүттэн 15 күннэригэр дылы барыта үчүгэй күннэр, улахан хамсааһын суох, доруобуйа охсуу суох. Онон барарга-кэлэргэ, саҥа дьыллааҕы малы-салы атлаһарга, сылдьарга саамай табыгастаах күннэр үүннүлэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, билиини биэрээччи, өйү үксэтээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын, туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Күн отор налог инспекцията урбаанньыттарга бу страховой взнос төлөнүөхтээҕин туһунан иһитиннэрии оҥорор. Бу 2022 сылга урбаанньыттар пенсионное страхование страховой взноһун төлүүллэр, ону таһынан медицинскэй страхованиеҕа эмиэ ахсынньы 31 күнүгэр дылы төлүүллэр. 2022 сыл түмүгүнэн төлөбүр кээмэйэ пенсионнай страхованиеҕа 34 тыһыынча 445 солкуобайга тэҥнэһэн турар, медицинскэй страхованиеҕа 8 тыһыынча 76 солкуобайга. Урбаанньыттар бу налогтарын төлөбүрүн страховой взностарын личный кабинет индивидуального предпринимателя диэн сервис нөҥө төлүөхтэрин сөп. Ону таһынан налоговая служба официальный сайтыгар уплата налогов и пошлин диэн сервис бар, ол нөҥө эмиэ төлүөхтэрин сөп. Уонна сыл ортотуттан регистрацияламмыт эбэтэр үлэлэрин түмүктээбит урбаанньыттар бэйэлэрэ ааҕыахтарын сөп страховой взностарын төлүүллэрин хаһааҥҥа дылы үлэлээбиттэринэн. Ону ааҕалларыгар кинилэр бу налоговой сулууспа сервиһигэр киирэннэр калькулятор страховых взносов диэн баар. Онно бэйэлэрэ төлөбүрдэрин чуолкайдыахтарын сөп. Онон түмүктээн эттэххэ, налог төлөбүрдэрин кэмигэр төлөөн саҥа үүнэр сылы иэһэ суох көрсүн диэн ыҥырабын. Дьоттон билигин аныгы үйэҕэ интернет ситимэ күүскэ биллэ хайынна, элбэх информация баар буолла. Сымыйа сурахтар олох тэллэй курдук үүнэллэр, тахсаллар, дьону мунаахсыталлар, уонна биллэн турар киһи куһаҕан сонуна аахтаҕына эмиэ ыгылыйар курдук. Ыгылыйар курдук буолар. Маныхата биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан этэбит, чахчы официальный эрэ сайтартан ааҕын, сонуннары көрүн диэн этэбит уонна бүгүн кэлэр сюжекка бу дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах сайт туһунан эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах сайт олус наада буоларынан биллэр. Оҕону былаанныыртан саҕалаан оҕо күн сирин көрдөҕүнэ, бу олохтон тугу туһаныахтааҕын төрөппүттэр эрдэттэн билэллэрэ ордук. Ол курдук икки эдэр ийэлэр бэйэлэринэн билэн Family Today ол ата сахалыы дьиэ кэргэн бүгүн диэн маннык сайт дьиэ кэргэҥҥэ чопчу наада диэн төбөлөрүн холбоон өр үлэ ыытыллыбытын кэннэ бу сайт сүрэхтэммит. Биһиги сайпыт оттон сүрүн сыала-соруга дьиэ кэргэн института сайдарыгар. Ол эбэтэр бу сайт ийэлэргэ, аҕаларга, ыал буолаары сылдьар дьоҥҥо, ону тэҥэ бастакыларын ийэ аҕа буолаары сылдьар дьоҥҥо эмиэ көмөлөһөр сайт. Манна буоллаҕына элбэх туһалаах информация муһуллуоҕа. Сайпытыгар ийэ буолууга бэлэмнэнииттэн саҕалаан оҕо иитиитин кытары онтон дьиэ кэргэн тула туох баар вопрос барыта сырдатыллыа. Араас интэриэһинэй дьону кытта интервьюлар, арааһынай бастыҥ специалистар интервьюлара, туһалаах статья барыта баар буолуоҕа. Дьиэ кэргэн диэн биһиги олохпут оҥкула оҥоһуута, онон бу темаҕа туох баар барыта киирэр диэххэ сөп. Оҕо күүтэр долгутуулаах бириэмэбэр хэти сыйбар сылдьан бу сайын токуйдаан ылан куйаар ситимигэр итинник үчүгэй баайы сайтары көрдүү сатаабытын булбатаҕым. Бэйэбэр көмө-ама буолуо диэммин токуйданан. Ону ник хуоҕун көрөн баран кэргэммэр кэпсээбитим. Наһаа үчүгэй сайт оҥоруохха диэн эппиппэр кэргэним миигин тутатына өйөөбүтэ. Өйөөн баран кэргэним бэйэтэ Глеб тэрилтэлэргэ сайт оҥорор игин. Ону булаана давай биһи бэйэбит оҥоруохха диэбиппэр тутатына сөбүлэһэн өйөөбүтэ. Ол өйөөбүтүн кэнниттэн мин чугас дьүөгэбэр Ираҕа кэпсээбитим. Бу сайты хаҕалыахха диэн сайыны быһа үлэлээммит, улахан үлэ элбэх барбыта. Онно бу хүрбэҕис, алтынньы хүрбэҕис чыһылатыгар Бу арылынныбыт диэххэ сөп. Сайтпыт билигин 5 күн үлэлии турар. Элбэх киһи киирэн көрөрүн сэргии көрдүбүт. Киһи интэриэһиргиир аҕай эбит. Тоҕо диэтэххэ, билигин инник истиҥ иһирэх санаалаах сайтар аҕыйахтар. Биһи санаабытыгар киһи инникке наадыйар эбит. Тоҕо диэтэххэ, билигин буола турар дойдуга араас кыһалҕалар бааллар, ону киһи чугаһыы сатыыр сылаас истиҥ сайтка. Ону биһи оннук оҥоро сатыыбыт. Самай уратыта, хаҥата диэн видео формат бар буолуоҕа сайпытыгар. Онно саҥа агрегаттары эбэбит. Ол эбэтэр туох диир буолахытына холобур арааһынай пособиены ааҕан таһаарар калькулятордар, ийэ киһи оҕото хаһан төрүүрүн эмиэ суоттуур калькулятордары эбээри сылдьабыт. Билигин элбэх ыарахаттардаах буолла. Ити биллэр-көстөр улахан сайтарга бобу бар буолбутун кэннэ дьоннор VPN хачайдыныахтарын наада. Онтон биһиги сайпытыгар ол наадата суох. Дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах сайт кэрэхсэбиллээх, барытын биир сиртэн булар табыгастаах, эдэр ийэ мунаахсыйара биллэр, ол иһин маннык сайт улахан көмө буолар. Кыргыттар сайтарыгар өссө да элбэх үлэ күүтэр, былааннара киэҥ. Айна Ржакова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит саха ханаалыттан арахсымаҥ, биһиэхэ биэриибитигэр саамай интэриэһинэй иннибитигэр. Олус элбэх ыалдьыттар баар буолуохтара. Оны тэҥэттэн Тумарык диэн сериалы бары көрө-истэ билэ сылдьаҕыт. Ол онно ньообут биһиэхэ артыыстар кэлэннэр бу сериал тула биһи кэпсэтиибитин ыытыахпыт. Оны тэҥэ Биһиэхэ учууталлар кэлиэхтэрэ. Бу республикатааҕы лицей интернат биэһин сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн биһиги учууталлары ыҥырдыбыт. Онуттан бүгүн биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит бу туох хайдах оҕону билиҥҥи оҕо иитиитигэр туох болҕомто ууралларын, онтон даҕаны атын ыйытыы бу күн баар буолуоҕа. Онуттан Сахабыт сирин улуустарынан эмиэ күлэйдиэхпит. Биһиги биирдэлээхтэрбит эһиэхэ анаан сүрдээх туһалаах интэриэһинэй материаллара бу күн баар буолуоҕа. Онотон биһиги кытта бииргэ буолун, халқы кэлэр Тохтобул. Тохтобул. Сахалыы тыллаах соҕотох канал бэйэтин үлэтин салгыытар. Бүгүн күнү доҕоттор биһиги олус элбэҕи кэпсиэхпит уонна эһиэхэ эмиэ биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар тохтоон ылыахпыт. Онтон билигин Горнай улууһун Маҕаны нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Клара Христофорова уонча сыллааҕыта кыбытык тигиигэ маастар-кылааска сылдьыаҕыттан бу иистэнии көрүҥүнэн уһуйуллан барбыта. Инникитин кини улаханнык иистэммэтэ. Клара Дмитриевна билигин нэһилиэгэр тарбахха баттанар кыбытык иистэнии маастара эбит. Кэлэр сюжетка көрүөххэ. Кыбытык тиигэ бастаан утаа. Улаханнык болҕомто уурбатах Клара Христофорова бэйэтэ билинэринэн барыта бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыаҕыттан саҕаламмыт. Бастаан бэйэтэ ис-иһиттэн кыралаан боруобалана сылдьыбыт. Ону 71 сыл 71 диэри сүөһүлээх этим. Онтон туран уже били сааһыраммын иҥнээммин уонна кыайан сүөһү көрбөт буолан тохтоппутум. Онтон ыла постоянно дьарыктанабын. Тугу гыныахпыный күн уһун. Онтон түөрт-биэс сыл буолла олох. Онтуйбун ханаабытынан турабын, ханаабытынан утуйабын. Уонна били тигэн баран били бэйэҥ бэйэм туохтуубун айабын ону били түүн игин диэбиккэ дылы оннук киирэн кэлэр холобура ону сарсыарда ойон турааттахына оҕолор үөрэххэ эҥин үлэлэригэр баран хаалаллар соҕотоҕун олоробун манна онно тугуныахпын Клара Дмитриевна эдэр сааһа. Барыта кэнчээри кэскиллэрбит. Оҕолорбут өй-санаа, эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар анаабыта. Билигин да үлэлээбит оҕо уһуйааныгар сүбэ-ама, күүс-көмө буола сылдьар. Биһиэхэ Клара Дмитриевна диэн өр сылларга детсадка үлэлээбит, үлэһиппит, бэлэхтээбит. Биһиэхэ да олор. Бу биһиэхэ эйгэбитигэр, сахалыы эйгэбитигэр 75 сааһынан кыбытык көбүөрү бэлэхтээбитэ. Түгэнинэн туһанан Клара Дмитриевнаны 75 сааһынан итиитик истинник уһуйаан атыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээх. Бу сахалыы тигии буоллаҕа дии, бэйэтин илиитинэн тикпитэ. Ону бу кыбытыгын оттон оҕолорго эмиэ билиһиннэрэбит, оһуордарын билиһиннэрэбит. Биһиги геройбутун күөх экранынан көрөөччүлэр төһө да улаханнык билбэтэллэр. Республика Клара Дмитриевна куолаһын истээччи элбэх буолуохтаах. Тэтим араадьыйаҕа Горнайтан Христофорова диэн үгүстэ викториналарга, кэпсэтиилэргэ көхтөөхтүк кыттааччы. Олоххо интэриэстээх, билиигэ тардыһыылаах Клара Дмитриевна республика, улуус араас тэрээһиннэрин бэйэтин кыбытык тигиилэригэр хааллартыыр үгэстээх. Сыл аайы суохтууллар дии. Сыл биллэрэллэр ол биллэрбиттэринэн тигэбинчэ теманнан. Бу аан бастаан Манчаары оонньуулара буолбута бу Горнайга онно бу оҕолорум кэнники көрө сылдьыахтара диэн Манчаары оонньуулара маннык сыллаахха буолбут эбит. Горнай улууһун тоҕуһун сыла эмиэ маннык сылга буолбут эбит. Темаларынан осанан бу кэннигэ хайыһатыыбын төһө кыалларынан. Уран тарбахтаах Клара Дмитриевна баайары, сон тигэрин эмиэ ордорор. Бэйэтигэр сахалыы стиллээх сон тигиммит. Маны таһынан, биир баҕа санаата, улахан көбүөр баайааһына. Бастакы холонуута номнуо саҕаламмыт. Саҥа күҥҥэ анаан орто суртан Михаил Мандускай Михута, Аида Ноговицына, Горнай. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, номнуо ахсынньы ыйбытыгар үктэнэммит хаҥа дьыллааҕы Тыын кэлэр. Тыын кэллэ. Онуттан үгүстэр дьиэни уоту киэргэтии, тупсарыы, харыйаны туруоруу үгэнигэр сылдьар буолуохтаахтар, онно хорохтор бөрөбүллэргэ туруораллара буолуо. Маныаха оттон били эргэрбити, холобура эргэ харыйаҕытын, харыйаҕытын саҥардыахытын баарбаха эргэ харыйаны хайдах били быраҕан кэбиспэт гына маннык оҥоруохха сөп. Туһаҕа таһаран бу эмиэ үрдээх үчүгдүк оҥорбуттар. Холобура иккис тыын, иккис олох биэрбиттэр диye холобура харыйа. Уонна бу маннык курдук араас оонньуурдары эһиги хайыаххытын сөп, оҥоруоххутун сөп. Үчүгэй баҕайы дии. Онуттан эргэ бу харыйа оонньуурдара бааллар дии. Алдьанар түгэннэрэ баар, сүтүөхтэрин сөп эбэтэр били киһи көрөн хал буоллаҕына Иккис тыын хаҥылы тыыныахха бу туһунан кэлэр сюжетка хайдах бу харыйа оонньуурун иккис тыыныахха хөбүн көрүөххэ. Дьокуускай куорат олохтооҕо Алена Постникова идэтинэн омук тылын учуутала. Иллэҥ кэмигэр сөбүлүүр дьарыга алдьаммыт харыйа оонньуурдарын сөргүтүү буолар. Сүрүннээн Сэбиэскэй Сойуус саҕанааҕы урукку оонньуурдары иккис тыынныыр эбит. Бэл диэтэр, анаан-минээн алдьаммыт оонньуурдары дьонтон атыылаһан ылан абырахтыыр, киэргэтэр. Мин бу сайын Атын эбэлээҕим эргэ оонньуурдарын ылбытым, аһа туппутум. Ону хомойуох иһин хаатык алдьанан хаалбыттар этэ, кырааскалар дэлби эргэрбит этэ. Ону сайынын токуйдаабытым хайдах гынан оҥоруохха сөбүй диэммин сөп. Дэби ютубка видеолары көрбүтүм араас. Онон сыыйа баайы материал хомуйбутум, наадалаах кырааскаларбын атыласпытым. Уонна дьэ оҥорон саҕалаабытым. Оонньуурдары сөргүтүү уустук буолбатах, баҕа эрэ наада диэн Алена санаатын үллэстэр. Алдьаммыт оонньуурдары абырахтыырга саамай сүрүнэ кырааска, итиэннэ эпоксиднай клей наада эбит. Ол курдук наһаа уустук буолбатах эбит диэххэ. Киһи любой киһи үөрэниэн сөп эбит. Баҕарыахха эрэ наада сөп. Ол курдук краскалар хайаан да наадалар. Уонна буллаҕына Хаамай туһанар туохпут бу эпоксидный клей диэн. Он эбэтэр холодная сварка наада эбит. Бу манан бу алдьаммыт дыркаларын хайыахха сөп, сабыахха сөп, абырахтыахха сөп. Уонна оонньуурдар хаамай кэбирэх сирдэрэ бу трубочкалара диэн буолар. Үксүлэрэ бу трубочкалара алдьаммыттар этэ. Бу маны барытын бу эпоксипол диэн эпоксидный клейинэн оҥорбутум бу курдук. Аха. Бу билигин эн бу көрөр оонньуурдары плана мин көрөрбүнэн Сэбиэскэй хойуу саҕанааҕы оонньуурдар курдук. Оннук. Оттон бу мин ол эбилэҕим оонньуурдара, онтугу баран абырахтаабытым эбилэҕим оонньуурдарын. Ол кэнниттэн уже бэйэм юлааттан көрөн, атын биллэрии порталларга көрөммүн эбиһэ кастаабытым. Бүгүн хобур посылка тутан олоробун, үчүгэй көрө иликпин. Уонна бу бэйэбэр диэн абырахтыыбын, оҥоробун. Бу хакастаабыт оонньуургун көрөбүтти. Бу холора туга алдьаммытый уонна дьамана киһи хайдах абырахтыан сөбүй? Мин хаачуй мэччиргэ бу бүгүн туттум, Балашихаттан кэллэ. Хомойуох иһин бу улахан баҕайы бу тымнык скол алдьаммыт. Бу маны начаас абырахтанар, абырахтыыбын холобур. Бу как раз паксипол туһалыыр. Бастаан үчүгдүк сууйабын, обезжири гынабын, ол кэнниттэн паксиполунан бүөлүүбүн. Бүөлээн бараммын бу билиҥҥи гель-лак оҥорорго туһанар бу туох диэн топ гель наада. Бу топ гелинэн мин финишное покрытие курдук оҥоробун, лампаҕа курдабын, дьэ ол кэнниттэн биирдэ краскалыыбын. Бу тоҕо туохха наадалааҕый диэтэххэ, краскам үчүгэйдик сытар. Краска аха. Мээнэ бу токсипол үрдүнэн краскалаатахпына табыллыбат. Хайан да бу наада. Вот. Уонна билигин бу маннык краскалар, сапанлак диэн краскалар, лактар бааллар, кыаналар. Это бу дьигинэн массыынаҕа эн туһанаахтар. Для металла, для дерева, для кожи диэн хэп. Ону маннык елка ньуурун оҥорорго эмиэ туһаналлар эбит. Үчүгэй. Үчүгэй түргэн баайтык куураллар, конечно, сыттааҕын сыттаахтар. Но үчүгэй диэн сөбүлээтим. Онон бу, конечно, профессиональный краскалар бааллар. Бу PBO керамик диэн красканан хайыыллар эбит. Это бу ютубка көрөн мин үөрэнэбин. Үчүгэй баайлар. Мин сөбүлээтим. Хаччыны эрийэр оҕус. Онон баран дьарыктаныан баҕарар киһиэхэ наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дьарык. Оннук курдук хороҕор бэйэбин туох диэн аттыбын новогодний эльф диибин хороҕор бэйэбин саҥа дьыл булаары гынаан олох иэйиим уһуктар, тугу эрэ гыныахпын баҕарабын, илиим кыһыйан киирэн барар. Дьэ онно араас идеялары көрдүүбүн, Pinterest-ка киирэммин көрөбүн, онуттан бу курдук дьарыктанабын. Кытаатан алдьаммыт анньытаргытын быраҕыман. Төһө да улаханнык алдьаммыт буоллар, холобур, бу курдук да буоллаҕына, маны эмиэ абырахтыахха сөп. Бу барыта киһи память диэн өйдөбүнньүк буолар буоллахтара дии. Өйдөбүл, история, кытаатаҥҥыт быраҕымаан, харыстаан, онуттан биэҕэ сөбүлүүр дьарыккытын булаҥҥыт, үчүгэй баайдык дьарыктанын. Киһиэхэ сөбүлүүр дьарыга наада. Сүрэх сөбүлүүр дьарыга кыраттан кыым ылан Алена Никитин коллекционер буолар баҕа санаалаах. Урукку да билиҥҥи да оонньуурдар кэм-кэрдии аастаҕын ахсын, ааспыт кэм туоһулара, бириэмэни харайааччы буоллахтара. Малга-салга харыстабыллаах сыһыан, сөргүтүү, тулалыыр эйгэҕэр, дьоҥҥор таптал биир көрүҥэ буоллаҕа. Дая Барашкова, Евгений Рязанский, Саҥа күн, Дьокуускай. Киинтэн ыраах суол иис мөлтөх диэбэккэ, төрөөбүт дойдуларыгар силис мудуктартан аныгылыы оҥостон олорор эдэр дьон тыа сирин инникитэ буолаллар. Байаҕантай нэһилиэгин эдэр ыала Роман, Вероника Готовцевтар 2016 сыллаахха эдэр дьиэ кэргэн диэн республиканскай программаҕа хапсан, дьиэлэрин салгыы ситэрэн туттубуттара, толору хааччыллыыны киллэрбиттэрэ. Байаҕантай нэһилиэгин эдэр ыала Роман, Вероника Готовцевтар 2016 сыллаахха «Молодая семья» диэн республиканскай программаҕа хапсан, дьиэлэрин салгыы ситэрэн туттубуттара, толору хааччыллыыны киллэрбиттэрэ. Үс оҕолоох ыал оҕолорун кыраларыттан үлэ үөрүйэхтэригэр сыһыараллар. Оҕолор оттоһоллор, ньирэй аһаталлар, сир астаһаллар. Дьиэлэрин таһыгар куруолуктарын, кууруссаларын аһаталлар, оҕуруоттарын, сибэккилэрин көрөллөр. Оскуола пришкольнай учаастагын лааҕырыгар эмиэ сылдьаллар. Олоххо көхтөөх ыал араас күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Готовцевтар инники былааннара элбэх. Бу дьиэ ис өттүгэр баар оһуордары, ити оҥоһуктарга трафарет оҥорон биэрэбин. Ону кини мин идеябын воплощайдаан үчүгэй байтыккынан ровно бэйэм задумкабын хайыыр оҥорон таһаарар. Бэйэм дьиэ иһигэр буоланна былааным элбэх дьигинэн бу сибэкки сибэккинэн дьарыгырабын уопсайынан бэйэм ону бу комнатнай үүнээлэрбин элбэтэр санаа баар уоннуттан ол онно оранжерея курдук оҥоруохтаатым. Кыыспын кытта элбэх конкурстарга кыттабыт. Роман кимтэн да үөрэммэккэ тимиринэн уһанан барыны бары оҥорор. Бу дьарыгар киниэхэ 4 сыллааҕыта социальнай управлениеҕа бизнес-бырайыак көмүскээн, 100 тыһыынчаны ылан туттар инструменнарын булуммута төһүү буолбута. Мындыр уус куһаҕан суолга-иискэ иҥнибэккэ сылдьар квадроциклы айан оҥорбута. ОИ 25-тен бу көлүөһэлэри обдиркалаабытым. Түөрт штука. Онно бу Урал мотоцикл моторуттан бу барыта Нива коробката, Нива раздатката, Нива муоха. Онно бу Урал мотоциклтан бу бүддьүк устубутум, оҥорбутум. Тандаҕа соҕотох уу баһар массыынатынан Роман нэһилиэнньэҕэ улахан наадалаах өҥөнү оҥорор. Дьэн таһыгар ити кэргэмминээн иккиэн сүбэлэһэммит, хайаммыт. Аны балаан туттубут киһи диэн баҕаһынаалаахпыт. Үчүгэй кырыһыабай тупсаҕай көстүүлээх балаҕан оҥостубут киһи диэн. Бу курдук Готовцевтар олохтоохтук оҥостон, кэскиллээхтик дьаһанан, аймахтарын, дьоннорун кытта биир сүбэнэн олороллор. Уол оҕо биир күн ат уораҕатыгар, биир күн ат өрөҕөтүгэр диэн өбүгэ уоһуттан өһүлэн, сэһэн сирэ биэриигэ уол оҕону иитии туһунан сэҥээрин биэрии субуотаҕа күнүс 12-15 чааска буолар көтүппэккэ көрөөрүҥ. Бу оскуолаҕа мунньах буоллаҕына куруук чүөчэй маах барыта туох эрэ быһаарыы буолла даҕаны барыта чүөчэй маах хайдара эр киһи куолаһа хайдара хуох баай курдук диэн бар эр киһи куолаһа оскуолаҕа бар буолуохтаах. Эр киһи аҥардасты хаамандаадыҥ дьара даҕаны те дьэ дор этэринэн көрөр гастык диэн биһигити бу аҕалары туруоран аҕа түмсүүтүн тэрийэн билигин оскуола элбэх үлэтин эр киһи дьаһаччар. Биир маннык өйдөбүл баар уссанан аҕа кыттыстаҕына туох барыта кыаллар, туох барыта кыаллар. Онон эр киһи илиитэ, эр киһи кыттыһытара наада буоллаҕа дии. Күнү доҕоттор, саҥа күн биэрии өйөбүлүнэн тахсар мин өбүгэм тылын таптыыбын диэн ааттаах хотугу норуоттар тылларын оҕолор ортолоругар хоһоон ааҕыы бүтүн республикатааҕы күрэҕэ үрдүк тэрээһини интэриэһи тарта уонна тэрийээччилэр барыта сэттэ уонча оҕоттон видео туппуттар. Ону эһиэхэ кылгастык көрдөрөбүт. Варвара Аркук накат хутын, эр накат хутын, айдиттана були, төгөмү бүллүри, ичичани татули. Накат хутын, эвили, исули, нули манади, куличам патакли. Чан, айың айың айыңчам, аткичами жавриги, хирбандычан таңняван, аллакандин осаддыв, айың айың айыңчам, аткичами аявми, тусулачан оғанди, göстүрәкә гөндөку, терин унман жөрәвән, терекелдин хунарив, калдычаман нәңәрбән, әлләкәндин хуларив. Кингелри гучогалкан, нуонам ньогач усигрив, хәрәчәлкән да сулкан, эмгукамина мандыв. Айымчакан учакчи, кестинешнюн налдарив, оватани жовиндун, хесам орам чакаснив. Мин атым Харбаев Харысхан, мин сахам алта, мин хаханым чипича, Нянядук дылача, нярие гарпача, городу чипича, севдяник и кельче. Чипи-чип, чипи-чип. Няняник аяке, иняник нярике, дунаник гудайке. Чипи-чип, чипи-чип. Урвусе создание. И с высоты солнышко лучами осветила, на ветке пташечка весело запела. Чипи-чип, чипи-чип, весна светла, не весна прозрачна, и земля прекрасна. Чипи-чип, чипи-чип, весна радостно, весело. Күндү көрөөчүлэрбит республика лицей интернатын биһэн сыллаах үбүлүөйүн туһунан бу түһэ сарда кэпсэтэбит биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр физика математическай билим кандидата, математика учуутала, робототехника кругогун халаячыта Татьяна Протодьяконова түһэ сардан. Уонна Саха Республикатын түлээх учуутала, математика учуутала Илья Кысылбайков. Үтүө сарда. Жаттон бу үөрүүлээх үбүлүөйгүт буолаары турар биоһун сылада. Жа бэлэмнэни хайдах бара турар? Белемдени тахагаламмыта хин балайме болла. Примерно хыл курдук арас буланна хуле богота барды ол курдук телепередачалар, кахаттарга рахына статьялар, иңин бөтө агастылар. Выпускниктары да кытта элбэх оле барда. Холобур бэбит били күннээҕи былааннаах үлэбитигэр кытта кыттыһыннаран миф диэн били традиция болбут декадалаахпыт математика, информатика, физика декадата диэн быйыл онно арыы саҥа сүүрээн курдук ити выпускниктары кытта кытта күрэх иҥин буолан ааспыта бүтэрбит оҕолору кытта онно буоллаҕына ааспыт нэдиэлэҕэ выпускниктар форумнара диэн элбэх выпускник кыттыылаах конференция буолан ааста араас сыллааҕы выпускниктар бары кытыннылар. Ол үчүгэй. Онтон эһиги бэйэҕит төллээбиккит хас сыл буоллай? Миэнэ 16 жыл буолла, бу лицей гүллээбитим. Миэнэ буоллаҕына 36 жыл буолбут. 86 жылтан саҕалаабыт. 6 жыл тухара бэриниилээхтик да. Оттон бу дьэ лицей Оҕо иитиитигэр сүрүн болҕомто туохха уураҕытый? Этинне эттэххэ холобура биһи директорбит Уйбаан Уйбаанабыт Шамаев ити быйыл Россия народнай учуутала буолбут Виктор Филиппович Потапов уонна биһиги элбэх киһи Михаил Андреевич Алексеев үөрэнээччилэрбит. Ол быһыытынан биһиги лиссиэйбит халгы бастаан тэриллиитигэр Алиев Исмаил Шахбаз Агылыыда тэрийэригэр физмат школа диэн тэриллибитэ. Ол иһин бу Саха сиригэр техническэй кадрдары бэлэмниир оскуола быһыытынан тэриллэр. Уонна төһүрүн уратыбыт биһиэхэ эйгэбит сахалыы. Эйгэбит сахалыы бэл ити кыра кылаастарбыт бары сахалыы билэр оҕолор ылыллар. Онуска эрэ биир эмэ сахалыы билбэт оҕо киирэр. Ол гынан баран олох нуучча оҕото кэлэн баран 11-и бүтэрэригэр саха буолан таххар. Сахалыы кэпсэтэр буолан таххар. Олох эйгэтэ оннук. Туохпут уроктарбыт эмиэ оннук саха тылыгар мероприятиеларбыт сүрүннээн ити элбэх күргүөмүнэн ааҕыы диэн уонна сахалыы тылга үрдээх элбэх мероприятиены ыыталлар. Онон холобура хаамай сүрүммүт биһи ол сахалыы физикаҕа, математикаҕа сыһыаннаах оҕолору үөрэтэрбит диэн буолар дии саныыбын. Астык диэха. Татьяна Гаврильевна, онтон эн ити 36 сыл тухарыттан элбэх оҕону үөрэтэн такайан тэргэ ылла дии. Билигин дьэ ото оҕо хайдар, аһары най барар да оҕолор бааллар. Холобура учуутал утары дии. Маныаха дьэ хайдаҕый билиҥҥи оҕолор онно урукку ити били кистэл буолбатах социальнай ситимнэргэ эмиэ учууталы кытта били өйдөспөт түгэн эмиэ элбэх дии. Эн ааҕар инник хайдах ким хайдах көмүскүүбүт биһи учууталы уонна ити хайдах быһаарабыт дии Ой, ыарахан соҕус боппуруос гынан баран отто биһиги бу лицей үлэһиттэрэ ити өттүнэн отой үчүгэй эйгэҕэ сылдьар дьоммут диэхпин сөп. Атын оскуола учууталларыгар холоотоххо, биһи отой били үөрэххэ баҕалаах, бэйэлэрэ тардыһыылаах, дьоҕурдаах оҕолору кытта үлэлиир отой дьоллоох учууталларбыт дьиҥинэн. Ол иһин буоллаҕына наһаа чугастык ити проблеманы кытта улаханнык анньыспатахпыт. Бэйэтэ били баҕаран туран үөрэнэр оҕо уонна онно үөрэххэ дьоҕурдаах оҕо диэн отой атын. Ол иһин буоллана кинилэр били успейдаан үөрэнэн ылынар билиилэрин да таһыма эмиэ арыы атын буолар. Ол гынан баран ити өттүттэн төрөппүттэр өйдөбүллэрэ уонна кинилэртэн улахан туох наада буолуо дии саныыбын. Төрөппүт оруола иннэ адьахай улахан. Ону били сүтэримиэххэ наада. Кинилэртэн ирдэбил даҕаны баар буолуохтаах, уонна бэйэлэрэ даҕаны оттон ону өйдүөхтээхтэр дии саныыбын. Антон робототехника куруһуогар төһө элбэх оҕо сэҥээрэн сөбүлээн сылдьарый? Уонна Робототехника куруһуогар оттон Ити бириэмэ туга курдук этэ, биир кэмҥэ той муода курдук буолан ылбыта. Балай эмэ сэҥээрэллэр этэ, онтон кэлин буоллаҕына билигин ити үксэ гаджет тугугар туохтаан эмиэ хайда эрэ били маннык интэриэс үрдүүр, онтон эмиэ намтыыр курдук. Онно ити кэнники сылларга пандемийнай кэмҥэ дистанционно иҥин баран хааламмыт ити интэриэспит арыый кыратык сүттэ дии саныыбын сөп. А так буоллаҕына, уопсайынан били маннык этэр буоллахха, ити ото творчество да курдук, онно программированиета наһаа элбэх. Итиннэ мин буоллана бэйэм математика, информатика иҥин учууталларынан үлэлээбит буоламмын олүн итиннэ кэлбитим. Ити программированиетын туга элбэҕин иһин. А так бэйэбит буоллаҕына үксүн били туга элбэх буоллаа дии прикладной дөттө бар уонна били соревновательный дөттө бар. Биһи бэйэбит оскуолабытыгар талан ылбыппыт били соревновательный өттүн талбыппыт. Онно били программированиета күүстээх. Онтукайдарбытыгар орто иһин кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Россияҕа өстө чемпионнаан турабыт. Онон иһин били хайа эрэ хайысхатын ылбыппыт диэххэ сөп. Информатика туга наһаа элбэҕин курдук технология да баар, программирование да баар. Ол курдук ити робототехника хайысхата дьиҥинэн эмиэ наһаа элбэх. Онтон ол биһи биириҥ эрэ баһылыһатыһыртахпыт диэн. Онтон бу киһи то математикаҕа үчүгэй былаана үксүн оҕолор ханнык идеяҕа талаһаллар эбитий? Эһиги лицейгитигэр бүтэрбит оҕолор. Бу кэнники кэмҥэ кыдьык Татьяна Гүлүнэн эппитин курдук программирование өттүгэр сүрдээх элбэх оҕо барар. Кинилэр оттон математикалара үчүгэй буоллаҕына үчүгэй программист буолаллар. Математиката суох киһи кыайан программист буолбат. Ити компьютерщик уонна программист диэн сүрдээх атын-атын оруоллаахтар. Уоннаттан биһиэхэ элбэх оҕо физика өттүнэн эмиэ үчүгэйдик Дьарыктаналлар, холобура МФТ диэн мээнэ киһи киирбэт үөрэҕэр Москваҕа биһи элбэх бастыҥ үөрэнээччилэрбит ону бүтэрэллэр. Уоннаттан араас техническэй вузтарга ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар даҕаны, үөрэнэн бүтэрбиттэрэ даҕаны. Ол курдук бу биэс сыл устата сүрдээх элбэх доктор, кандидат үөскээбитэ. Олимпиадаларга эмиэ физика, математика өттүгэр, информатика өттүгэр кэккэ ситиһиилэрдээх буолааччы куруук Россия даҕаны, аан дойду да таһымнаах олимпиадаларга куруук миэстэтэ хаалбаппыт. Онно ыраларын биэрэн үлэлиир учууталлар элбэхтэр. Төһө элбэх оҕо 100 баллга туттарары биир кэлим экзамени кылгастык этэр буоллахха? Кэлин кэмҥэ. Хаамай чуоккай этэргэ амуох мин 15 сыл үлэлээрибин холобура 12 сыл эгиэ туттаттарбыт буоллахпына чисто бэйэм үөрэнээччим 11 оҕо 100 баллга туттарбыта. Бу быйыл ааҕынан көрбүппэр. Онно та хорох дьыл математика үс оҕо баар буолааччык, информатика хорох дьыл үс оҕо баар буолааччык, нуучча тылыгар хин элбэх оҕо баар буолар. Ол курдук ити бээлэрэ кыһаллар оҕолор хин онно ситиһиилэри ылаллар. Оннук олус үчүгэй, ол биллэн турар эһиги кылааккыт буоллаҕа диэбэт да, оҕолору үөрэтэн, такайан, ити курдук үлэҕитин өссө салгыы ыытаргытыгар, элбэх билиини биэрэргитигэр биллэн турар эһиэхэ биһиги сүгүрүйэбит. Бүгүн кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт, бииргэ буолун. Сахабыт сиригэр ийэ сылаажы түмүктэнэн эрэр, биһиги ийэлэрбитигэр махтанабыт, уоннаттан олус элбэх биэрии эмиэ саха ханаалыгар тахсар. Хас биирдии дэриэбинэҕэ бу элбэх оҕолоох ийэ аҕыһын тоҕуһун сылларга олус элбэх этэ. Бэйэтэ элбэх оҕолоох ийэ буоларын таһынан, дойдутун дьонун үөрэтэр, үйэтитэр дьон бар буоланнар, нэһилиэк ийэлээтэр ийэтэ диэн этиэххэ сөп. Бүгүн биһиги ханаалбытыгар Элгэ биэригэ киэһэ 10 чааска Таатта оройуонун уонна Баайаҕа нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Татьяна Игнатьевна Андросова илгэ биэриигэ ыалдьыттыырын көтүтүмэҥ диэн этэбит. Бу эн түмээччи, мунньааччы, бу музей олохтооччу, киһи быһыытынан, бу кинигэ таҥан оҥорооччу киһи быһыытынан үйэтитии үлэн түмүгүнэн туох сүрүн этиилээххиниэн кэлэр көлүөнэҕэр? Урут буоллаҕына биһиги бу тыыннаах дьоннор баалларына очулуку токуйдаабат буоллахпыт дии. Туох да кинилэртэн аҕыйах туппуппут. Даже үйэ ааспытын кэнниттэн биһиги дьэ хаҥа ол дьону ирдээн, көрдөөн, дьэ матырыйаал хасыһан булан, дьэ бу кинигэлэри оҥоробут. Бу биһиги оҥорон хаалларбыппытын, биһиги ситэ иһитэрбэтэхпитин, бу дьэ кэнчээри, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт эмиэ ситэриэхтэрин, салгыахтарын сөп. Иис курдук тигэн халгыы бара туруохтарын Оннук халгыы баран туруохтарын сөп. Күн доҕоттор, асын өрөбүл, ол аата саха төрүт аһын туһатын тула күндэлэйэ көтүө ведомство ыытар биэриитэ уочараттаах таһарыыта. Бу өрөбүлгэ тугу кэпсииллэр ырыталлар эбиттэрий? Ону алгыы эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Бүгүн көмүс хатырыктаах собо туһатын, амтанын уонна буһарытын туһунан кэпсэтиэхпит. Киһи хобону олох халкыбакка ии турар. Араак ыарыыны утары убойстволаах. Бу хобон. Быччыкы эмиэ туспа амтаннаах буолар, туспа минньигэс буолар дии. Акалар биир саамай хэнэ биэлэр аспу диэн ааттыыбыт. Ой, это мара чугайын. Дьэ астыыккыт дьаатия. Үчүгэс оннук өйгө санааҕар куккар хүргэр халан хаалар. Күн дэлэй биэригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Оттон да бу Мирнэй куоракка нордическай быыстапка үлэлии турар эбит. Кыһыҥҥы куурка сон эгэлгэтэ бу дьаарбаҥкаҕа сүрэхтэнэн тураллар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Дойдубут ырынагыттан үгүс атыы-эргиэн тэрилтэ барарынан сибээстээн хаалбыт кэлии табаары саатар бэйэтин сыанатыгар толуйтараары олус кыра сыанаҕа атыылыыллар. Скандия тас таҥас ситимэ бу кыһалҕаларга хабыһан атыылыыр таҥаһыгар чэпчэтии биллэрдэ. Биллэн туран, компания Россияттан тахсара барыһа суох. Ол эрээри сылтан хаалбыт таҥастары дойду араас муннугар чэпчэки сыанаҕа атыылыыбыт. Оннук саатар бэйэтин сыанатын толуйтараары уонна оттон атыылаһааччылар даҕаны үчүгэй хаачыстыбалаах фирменнэй скандинавскай таҥаһы икки, бэл диэтэр үс төгүл чэпчэки сыанаҕа атыылаһыахтарын сөп. Скандинавскай дьаарбаҥка билигин таҥастарын чэпчэтиллибит сыанаҕа Мирнэй куоракка Сэбиэскэй уулусса 11 нүөмэригэр Мега атыы-эргиэн киинигэр атыылыыр. Ассортимеҥҥа Хоту Америкаттан уонна Европаттан кэлбит эр киһи уонна кэрэ аҥартас таҥаһа дэлэй. Сахабыт сирин тыйыс тымныы кыһыныгар сөптөөх куркалар 60 кыраадыс тымныыга тиийэ тулуйаллар. Эһиги болҕомтоҕутугар 60 кыраадыс тымныыга диэри кэтиллэр кыһыҥҥы паарканы көрдөрөбүн. Бу паарка иһэ бөрө түүтэ, уһуллуон сөп. Оччоҕо чараас куурка буолар. Сууйарга-соторго олус табыгастаах. Маннык модель эр дьоҥҥо уонна дьахтарга аналлаах араас дьүһүнэ баар. Биһиги кыһыммытыгар ордук Канада Гус уонна Аляска норвежскай пуховиктар бассаллар. Матырыйаала Арктиктык сииктэн, хаартан куттаммат. Холобур, 65 тыһыынча солкуобайга атыыланар пуховигы Мирнэй олохтоохторо 24 тыһыынча 999 солкуобайга ылыахтарын сөп. Кыһыҥҥы куркаллым иһэ барыта түү, халын, бөрө түүтэ. Удамырхыаналаах, үчүгэйбэ бу кэлэн атылыы сылдьаллар эбит. Бэйэм размер баар эбит. Кэлэн наһаа талан биэрэллэр. Кыһыҥҥы пуховига икки бүк чэпчэки сыанаҕа атыылаһар түгэни мүччү тутумаҥ, эһигини Мирнэй куоракка Сэбиэскэй уулусса 11 нүмергэр Мега атыы-эргиэн киинигэр ахсынньы 14 күнүгэр диэри күүтэллэр. СССР народной учуутала Михаил Алексеев атын сүгэр Бүлүү Баппаҕаайы оскуолата политехническай хайысханы тутуһар ситиһиилээхтик үлэлиир итиэннэ быйылгы дьылга аҕыһуон тахса үөрэнээччилээх. Баппаҕаайы орто оскуолата 2005 сыллаах тутуу бу сыллар тухары үөрэх кыһата тымныы буолан олохтоохтор сыра аайы мунньахтарга, отчуоттарга этинэн туруорсан кэллилэр. Онуоха быйыл муниципальнай программаннан үп-харчы көрүллэн, манна сайын устата өрөмүөн үлэтэ барда. Оскуола хайдах тупсубутун, сайдыбытын биһиги салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Баппаҕаайы орто оскуолата 2005 сыллаах тутуу. Бу сыллар устата үөрэх кыһата тымныы буолан, олохтоохтор сырыы аайы мунньахтарга, отчуоттарга туруорсан кэллилэр. Онуоха быйыл муниципальнай программанан үп-харчы көрүллэн, манна сайын устата өрөмүөн үлэтэ барда. Муостатынан сүрдээн диэн тымныйар этэ. Буоллааны быйылгы ремонт бу биһиэхэ утепление өттүгэр буолла. Муостатын көтөрөммөт хос утепляйдааммыт ремоннанныбыт уонна оскуолабыт быйыл ылыйда. Оннуттан эһиилги сылга биһиги федеральный программа киирэн турабыт эмиэ оскуолабыт ремонугар. Манна мыллаан эмиэ истиэнэтин утеплениета үлэтэ буолуоҕа. Ону таһынан харайбыт уларыйыахтаах уонна эбии пристрой, реконструкция, эбии түөрт кылаас аһыллыахтаах. Уонна ис дизайныгар үлэлэһэр дьабыт. Үөрэх кыһата СССР народнай учуутала Михаил Алексеев аатын киэн тутта сүгэр итиэннэ кини аатын үйэтитиигэ былааннаах үлэни ыытар. Ол курдук оскуолаҕа Михаил Андреевич олоҕун, үлэтин сырдатар түмэл баар буолла. Манна аһаҕас уруоктар, кылаас чаастара, көрсүһүүлэр ыытыллаллар. Үтүөлээх учуутал төрүччүтүн, туттубут малын, кини туһунан ахтыылары түмэл залга кэлэн көрөллөр. Алта учуутал сүрдээх күүстээхтик үлэлээннэр бу төрүччүтүн быһаардылар. Хас биирдии аймахтара тахсаннар, хантан төрүттээҕин, ийэтин өттүттэн, аҕатын өттүттэн киирэннэр төрүччүтүн бэлэмнээтилэр. Уонуттан кини олоҕун историята манна барыта кэпсэнэр бу музейга. Хантан үлэлээн хаҕалаабыта, кимнээҕи кытта үлэлээбитэ, ханна үөрэммитэ, уонна сэрии сылларын, кыра сыллара кэпсэнэр. Сэрии сылыгар ханна сэриилэспитэ, Уопсайынан олоҕун туһунан биография барыта баар уонна тутта сылдьыбыт тэриллэрэ, кини туһунан ахтыылар, кинигэлэр бу музейга барыта бааллар. Онтон бу музейбыт сыала-соруга диэн бу биһи оскуолабытыгар киирбит дьоннор бу залга киирэннэр хаһан баара музейы көрүөхтэрин сөп. Музейы көрөллөр, Михаил Андреевич туһунан үөрэтэллэр. Онтон бу музей зал тэрийбиппиттэн биһиги үөрэнээччилэрбит, биһи оҕолорбут мэлдьи перемена да быыһыгар буоллун, хаһан баара буоллун, манна кэлэн мэлдьи ааҕаллар, мэлдьи үөрэтэллэр. Онон бу биһиги музейбыт ис хоһооно уонна суолтата сүрдээх киэҥ диэн этиэхпин баҕарабын уонна инникитин даҕаны бу музейбытын өссө сайыннарыахтаахпыт, өссө сайыннаран, өссө кэҥэтэн иһиэхпит. Ити курдук үтүө үгэстэрдээх, иитэр-үөрэтэр үлэҕэ үрдүк көрдөрүүлээх Баппаҕаайы оскуолата политехническай хайысханы тутуһан ситиһиилээхтик үлэлиир, итиэннэ быйылгы дьылга аҕыс тахса үөрэнээччилээх. Манна народнай учуутал Михаил Алексеев аатын үйэтитиигэ үлэ салҕанар. Ол курдук аны саас кини төрөөбүт алааһыгар экспедиция былааннанар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күн доҕоттор, Тумарык сериалыттан бары сэргээн, сэҥээрэн көрөҕүт. Хас киэһэ ахсын дьиэ кэргэммитин кытта биһиги күөх экран иннигэр түмсэбит, мустабыт, онтон дьоруойдар тустарыгар эмиэ күүскэ ыалдьабыт. Хас субуота ахсын биһиги сериал дьоруойдарын ыҥыраммыт кэпсэтэбит. Биһиэхэ сериал артыыстара Анастасия Заболоцкая уонна Альберт Алексеев бу түһэ сырдыгылдьыттыллар. Дорооболорум. Үтүө Оттон бу сериал тула кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ бу сериалга хайдах оролга талыллан кэллигитий? Меха сериаллар салайааччылара Марфа Данилова телефоннаан ыҥырбыта. Уонна да кастинг диэн буолуо. Кастинг курдук собеседование ааспытым. Уонна ити Вика оролугар талбыттара. Антон Альберт Макарова Любалыын биһи бииргэ урут үлэлии сылдьыппыт Нерюнгрига. Ону биир клипка уһулла сылдьараммын көрсүүтүм. Сериалга уһулла сылдьабын диэбитэ Люба. Ону дьээбилээммин эппитим. Хатар ол көһүннэҕинэ миигин ыҥыраар эрэ, биллэрээр эрэ диэбитим. Онтон дьэ оннук умнуллан шутка хаалан хаалбыта. Ол кэнтэн сырыттахпына арай телефон билбэт номерым эрийдэ. Ыллым, ылбытым Марфа Даниловна диэммин, бу НВК-ттан эриэбин, сериаллар директордарэбин, ону бу Люба номергытын биэрдэ диэтэ. Тиийэн кэллим, тиийэн кэлбитим чэ маннык оруол баар, ону эйигин утверди гынаары гынабыт диэннэр Мариялыын режиссеры кытта, Мариналыын режиссеры кытта олороммут барытын кэпсэттибит. Чэ, онну хайда эрэ эмискеччи баҕайы, соһуччу баҕайы ролга киирэн хаалбыт. Сөп, онон ти сериалы ырытар үгэстээхтэр, көрөөччүлэр хайда эрэ бу сериалы чугас билэр аймахтыы курдук ылыналлар хэп. Олох хас киэһэ аайы кэтэһэнэ дьэ бу дьоннор бу хайаатылары диэн онно олох үрдээҕин диэн ыалдьаллар. Аа, манна ми хуруйаллар ди. Бу Тумары диэн сериал ол кырдьык олоххо барытын хабан оҥоһуллубут, артыыстар эмиэ наһаа үчүгүйдүк оонньууллар. Мин саамай аһаммытым диэн Витяны молодец, үчүгэйдик оонньуур кыһалҕаны билбит оҕо үчүгэй киһи буолан тахсыа диэн. Тун хас биирдии дьоруойга чахчы биһиги ыалдьабыт. Аймаҕын курдук ылыналлар. Ди онно бу те араас социальный хитимнэргэ да буоллун, дьэ бу киэһэ аайы сериал кэнниттэн дьэ ырыталлар дьэ бүгүн туох буолла диэн. Бу манна холобура бэйэҕитин ырыппыт эмиэ буолуохтарын сөп, бу маны бэйэҕит хайдах ылынаҕытый? Холобура үчүгэй эрэ буолбакка куһаҕан эмиэ геройу ырытааһын баар буолар дии. Маны эһиги бэйэҕит артыыс быһыытынан хайдах ылынаҕытый? Бэйэм туспунан Вика туһунан то есть эмиэ суруйбуттар этэ ону үчүгэйдик ылынабын туохтаан оннук бile этэргэ дылы үөрбэппин да хомойбоппун да интэриэһиргээн ааҕабын эрэ. Интэриэһиргээн ааҕар Альберт? То менигер хейтердар элбээтилэр, ол диванные критики диэби курдук, ону мин били оролбун ол ата мин бэйэм быһаарбаппын зритель быһаарар. Ол ата көрөөччү, ол ата көрөөччүгэ көрөөччү критикалыыр, хыаналыыр буоллаҕына ол ата чэ ролбар иһин киирэ сатаабыппын диибин гынан бараммын көрө олоророммун ынырык элбэх момены уларытыахпын баҕарабын. Оннук буолар эбит. Аны холору били театрга хаста да оонньуур буолахтарын хыраай уларытар буолахтары киинэҕэ уһулуна да бүттэ. Оннук оннук барар. Аны туран таптал бу киинэҕэ оттон наһаа дьиҥнээхтии ылыналлар көрөөччүлэрбит дии. Маныха оттон эһиги бэйэҕит тус олоххутугар оттон оҕолоох уруулаах Тутуллар дьэ бу кэргэҥҥи тигин хайдах ылынарый холобура көрбүттэрэ буолуо дии хас киһи көрөллөрө буолуоттан бары бииргэ бары бииргэ көрөбүт семьяны мин кэргэннээхпин кэргэним Иван Заболоцкий диэн филармония артыыһа онон артыыс бэйэтэ идэлээх бу только музыкальный өттүтүнэн но дипломугар артыыс диэн сурулла дьон иһин өйдүүр бары бииргэ чаайдыы ужинныы олороммун көрөбүт. Уонна подросток оҕолоохпун, 15 саастаах Айсен Захаров. Онтукайым улаханнык кыһаммат. А так оскуолаҕа үөрэнэр учууталлара, высшая школа музыки үөрэнэр буолан баспытаалалар игин маамаҕан көрдүбүт, үчүгэй баатык оонньуур диэн тириэрдээр дииллэр эбит. Вот уонна икки оҕолоохпун балтыраалаах. Ото бу сериал туох кыһалҕаны көрөөччүгэ туох диэн этэһэр диэн ханныгын Альберт бэйэн? Бу маны бу сценарийын игин биһи олох билбэппит, дальше тугунан бүтэрин даже билбэппит биһиги. Биһиттэн барыттан олох засекреченный бэйэбит эрэ сценарийбытын, бэйэбит эрэ ролбутун билэбит. Онтон бу бэйэм көрө олоророммун наһаан тирэһиргиибин. Тоҕо диэтэххинэ туох да элбэх проблеманы таарыйар, оҕо проблематын таарыйар, улахан дьон проблематын, семейный проблеманы таарыйар. Онон буллаҕына туох даҕаны тугу таппыт дии саныыбын. социальный вопростары таппыт киинэ дьаһайбын. Онон буоллаҕына бэйэм наһаан тирэһиргээн көрө сылдьабын. Онон пока билигин туох да диэн эппиттиир кыаҕым суох. Бэйэм дальше көрөн иһээрем мин ону аадьу быһааран иһиэхпит. Бэйэҕитин туораттан көрөр хайдаҕай? Холобур, хорох артыстар киинэлэрэ, сериаллара тобу телевизорга күөх экран кэллэ даҕаны саһар идэлээхтэр айка көрбөппүн, кыбыстабын диэн эмиэ диир артыстар бааллар холобура. Хайдах эбитий бэйэҕитин туораттан көрөр бэйэҕит оруолгутун? Туораттан көрөр отто хайдар интриги. Олох астына-астына көрөҕүт туу эбэтэр оо хайдах ара диэн. Кыбыста-кыбыста көрөн. Кыбыста-кыбыста. Сан халааты. Сорох моменнарга уу дьэ маннык уларытыахтаах эбиппин, маннык гыныахтаах эбиппин конечно бааллар моменнар. Гынан баран отто атын баҕайытык бэйэбин туораттан көрөбүн. Оттон элбэххэ үөрэтэр сериал били мындыр өйдөөх киһи атын дьон сыыһатыттан ылан үөрэнэр дииллэр дии. Ол чахчы биллэн турар. Уонна көрөччүлэрбитигэр биһэтиэтибит бүгүн өскөтүн эһиги көтүппүт буоллаххытына барыта күнүс биһиги ханаалбытыгар бу түөт серия тэҥинэн көстөр. Онон хатылааһына дии. Онтон көтүтүмэҥ, онтон бэнидиэнниктэн чэппиэргэ диэри бу сериалбыт көстөр сонуннар кэннилэриттэн, онтон бары дуоһуйа бииргэ тэҥҥэ көрүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабытыгар махтал, элбэх ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Махтал. Онтон көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри диибит. Өрөбүллэргит ситиһиилээх буоллуннар күндү көрөөччүлэрбит.